Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын, билиглерин силер шупту бистиң республиканың чурттакчыларынга, чүгле республиканың-даа эвес, ниити черле кижи бүрүзүнге ажыктыг боор деп бодап тур мен, ынчангаштың студияже чалап алган бис. Урана Владимировна Ховалыг, сан-хөө талазы-биле консультант. Эки, база катап. Урана Владимировна, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Мен чалааныңар дээш база четтирдим, улуу-биле. Урана Владимировна, чурттакчы чоннуң, харын кижи бүрүзүнүң черле сан-хөө талазы-биле билиглер дээрге чогум чүү ирги? Ол дээрде болза бистиң бо экономикавыстың шын ажылдап турар стратегия-биле, бодунуң эде тенденциязы-биле, аайы-биле билиглер болуп турар. Акшаны шын болгаштың төчеглевейн, шын ажыглаарын дугайында билиглер болуп турар. Финансовая грамотность дээрде. Ынчаарга эрткен 2023 чылдың, мээң бо хүнде тып билип алганым-биле болза, чүгле 9 айларның дургузунда безин 20 ажыг миллион акшаны чурттакчы чон шын эвес телефон бузурукчулары, телефон таварыштыр дээр бузурукчуларга акшазын мегелеттирген болуп турар. 20 ажыг миллион, ол дээрге 98 кижи болду бе? 98 кижи болуп турар. Бо дээрге база сан-хөө талазы-биле билии четпес болуп турар ол бе? Азы чок болза, харын эрге-хоойлу талазы-биле билиглери четпес болуп турар бе? Азы чүү ирги? Мону силер ам чүү деп тайылбырлап болур-дур силер? Бо сөөлгү үеде телефон таварыштыр, орустап чугаалаар болза, мошенниктерге дыка хөй акшаны ынчалдыр чидип турар барымдаа база бар. Ам ол чүве дыка улуу нептереп турар болуп турар. Бир талада улустуң холунда акша тудуп алганын болганындан, бүзүрээлчелинден хамааржыр. Кандыг-бир таварылгаларга улус долгап бээр дизинде, анаа сагындырып ылыскап турар-дыр мен. Кандыг-даа банкы силерден долгааштың, акшаңар мынчап барды, мынчап барды, пин-кодуңар айтып бериңер деп, ынчалдыр долгаар эргези чок. Ынча деп бээрде, долгап турар дээрде-ле уже бажыңарда бир дугаар айтырыг тыптып бээр. Кым долгап турар, кандыг херекте долгап турар? Оон аңгыда мындыг база бузурукчулар бар. Долгааштың, чок болза чоок улузувус, эш-өөрүвүс, ада-иевис, чоок төрелдеривис база берге таварылга таваржый берди деп, ынчап ындыг таварылгалар база долгап бээр. Оон аңгыда сөөлгү үеде нейросетьтиң ачызы-биле улустар кижиниң бодунуң дылын домаан өттүндүр чугаалаптар ындыг технологиялар база тыптып келген болганындан улустар база дыка хөй акшазын чидирип ап турар апарган. Мээң сүмем болза, ындыг таварылга таваржы бээр болзуңарза, долгап кээн улустарның катап, төрелдериңер болза, катап долгааштың, шын сен сен бе, шын сен хереглеп тур сен бе деп чүнү бадыткап, үш-дөрт катап ылап-ылап айтырар болза эки. Оон аңгыда бүзүрээчел болбаңар. Бир дугаар барымдаазында ол, ийи дугаар барымдаазында деп бистиң хоойлу билбезивистен база болуп турар ийин. Банкы болгаштың кандыг-даа өске улустар, правоохранительный органнар, Эрге-хоойлу органнар. Эрге-хоойлу органнар силерже долгааштың, хууда телефонуңарже долгааштың, мындыг-мындыг информация, ындыг чүве херек деп чугаалаар эргези чок болуп турар. Бис ол дээрде бистиң бодувустуң личный информациявыс болганындан ындыг чүве чугаалаар эргевис чок. Ону азы дыка эки билир, сагынып аар болза эки. Оон аңгыда 2023 чылдың түңнели-биле бистиң республика эң-не хөй чээл алган регион болуп турар. Эң-не хөй дээрге бирги черже үнүп келген бис 2023 чылдың түңнели-биле-ле. А 22 чылда болза оон бичии эвээш турган, ам бо чылын эң-не, эрткен чылын эң-не хөй болуп турар. Бо база чүү ирги? База-ла сан-хөө талазы-биле билиглер четишпес болганындан болуп турар бе? Ийе, ол шын. 2002 чылда бистиң, 22 чылда. 22 чылда бистиң бүдүн улуг Российский Федерация күрүневисте база Тыва ийи дугаар одуругда турган өөредилге улустарының аразында, ам бо чылдан эгелеп бир дугаар одуругда чедип келген бис. Ол дээрде база багай, эки эвес деп санаар-дыр мен. Чүге ындыг болуп турарыл? Чүге именно бистиң бодувустуң тыва чонувус ындыг болуп болур дээрде, бистиң бо оон мурнунда өгбелеривистен чонувус чаңгыс черге эвес, көшкүн. Көшкүн болганындан, бир чылдан бир чыл чурттап, кыш эртип аар болганындан, бурунгаар көрүжүвүс чогундан деп санаар-дыр мен. Бир чыл эртип аарывыска эки-ле турган. Мал-маганывыс эки-ле, бистиң угаан-медереливис кыска болганындан деп санаар-дыр мен. 1, 5, 10 чыл бурунгаар көрүжүвүс чогундан. Ийи дугаар барымдаазында болза, бисти ынчалдыр сан-хөө яамызын өөретпейн тургандан болуп турар. Ам бо хүнде болза ФГОС стандарттар-биле бисти школавыста бичии уругларывыска, уруглар ясли, садиктеринде өөредип турар. Ам бисти ооң мурнунда база ындыг өөредилге чогундан бис билбес болган бис. Канчалдыр билип турар бис, ынчалдыр акша-хөреңгини тудуп, ынчалдыр-ла сайгарып чоруп турар бис. Үш дугаар барымдаазы дээрде-ле ам мээң сорулгам аайы-биле бичии уругларга номнар бижип, оюннар ойнап үндүртүскеп турар мен. Шүлүктер, тыва дылда тоолдар, тывызыктар, үлегер домактар аразында чаңгыс-даа акша дугайында барымдаа чок болуп турар. Ооң мурнунда болза тыва улустуң аразында чүгле удур-дедир солчур болуп турганын. Кижин азы база аъш-чемин, тараазын, торуузун солчур турган. Акша-ла санажып турган деп чок болган. Оон дөрт дугаар барымдаазында болза бистиң Тыва Арат Республикавыс чоокта чаа 100 чыл оюн эрттирген, көңгүс аныяк чаш болганывыстан, бистиң экономика сайзыралывыс база чаа сайзырап, чаа эгелеп турар болганындан, бис белен эвес болганывыстан ындыг барымдаага үнүпкен деп санаар-дыр мен. Ынчаарга бо бистиң бо ам Кызылда көөрге, базым санында чарлалдар бар-дыр. Чээли алыңар, чээли-даа эвес ам, займ. Займнар дээн але. Займнар, оон аңгыда алдын-мөңгүнүн дужаагаш, идик-хевин дужаагаш, өнчү-хөреңгизин дужаагаш, орнунга акша ап ап турар. Хүнү-биле акшаны ап ап турар. Ол дээрге дыка көвей хуулуг чээлилер болуп турар. Чээли займнар аан, ломбардтар. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыгыл? Черле мээң бодалым-биле бир эвес бистиң чоннуң сан-хөө талазы-биле угаан медерели, билиглери бичии четпес болза, бо хамык чүвени ам хоойлужулга аайы-биле бис ам ону хоруп база болбас болгай бис але. Ындыг чарлалдарны, мындыг чүвени маа Кызылга ажытпаңар деп болбас бис аан. Силер черле чогум чүү деп бодаар силер бо талазы-биле? Мен бо иштимде черле арай шын эвес бо хууда сайгарлыкчылар база хүнүнде акшазын ажылдап аар дээш, чонун, бодунуң-на чонун база херекке албас, оларны улуг хуулуг чээлиже салыптар мындыг сорулгалыг улус-тур деп-ле бодаар кижи-дир мен. Ол база дыка шын эскерип көрүп турар-дыр силер. Анаа ынчалдыр хоорайны-даа көөрде, кайда районнарындан-даа, кожууннарже-даа үнерде чээли, ломбард, кредит деп канча шуут караң бажа көжүп, өзүп турар болуп турар. Чүге ындыг тыптып кээп турарыл дээрде, бир дугаар мээң бодалым-биле бо алыр болза, бо хүнде дүрүк ада ам бо дораан херек акша чогундан улустар ындыг таварылгаже кирип турар болуп турарын. Ол дээрде-ле акшазын шын эвес бурунгаар планнап, бурунгаар чарып, кирипкен шалыңын чедиштирип, аайлап албазындан тыптып кээп турар болуп турар. Кижи бо хүнде мөңге эвес, ынчангаштың кандыг-даа таварылга болур. Машиназы үрелип каап болур, аарый бергеш, ажылдан үне бээп болур, ажылы-даа база сокращениеге таваржы бээп болур. Ынчангаштың акша кижиге хүнүң херек болганындан, ону шын планнап, шын мурнунче эде-хере салып албазындан ындыг айтырыглар көдүрлүп кээп турар. Ам боттарыңарның алган шалыңарны контрольдап, эде-хере салып аар болзуңарза, ындыг-ла айтырыг, ындыг чидиг эвес апаар деп бодаар-дыр мен. Мээң бодалым ол-дур. Ынчаарга бир эвес чаңгыс өг-бүлени силерниң бодуңарның билиглериңер-биле алырга, чаңгыс өг-бүлениң бюджедин чижекке ап турар-дыр бис. Көрүкчүлерге база бичии ажыктыг-даа боор шыдавас. 100 000 акша бюджеттиг, орулгалыг өг-бүле-дир. Өгнүң эр ээзи, кыс ээзи база ийи ажы-төлдүг. Дээрге мана эң-не таваржыр ындыг өг-бүле дээн-не, дөрт кижи санныг өг-бүле дээрге. Бо акшаны, бо 100 000 акшазын, орулгазын канчаан шын чарыыр болза экил, силерниң сүмелериңер-биле? Четтирдим айтырыыңар дээштиң, дыка кол болгаштың ажыктыг айтырыг-дыр. Чижелээрге, өг-бүле, авазы бар, ачазы бар, оон ийи бичии өпей аалыг бар. 100 000 акша салымдыг, общий бюджет, общий ниити бюджеттиг болуп турар. Мээң санап алганым болгаштың улустуң, өске улустуң тайылбырлап турары-биле боор болза, 50 хуудазын шалыңарның, силер боттарыңарның чурттаар, хүннүң-не чарып турар чарылгаларыңарже аңгылаар болзуңарза эки. Ол дээрде-ле чүү деди? Аъш-чемивис, кедер хевивис, аай-дедир чоруур оруувус, уругларывыстың өөредилгези-кижизидилгезинче акшаларын дээштиң, оон аңгыда хүннүң-не бодувустуң чарып турар акшаларывыстан чаар аңгылаар бис. Арткан 50 хуузун мээң бодалым-биле мынчаар чарлаар болза эки. 10 кезээн бис арттырткаштың, улаштыр өзүлдеже аңгылаар болза эки. Ол чүге ынчап турар бис дээрде, ам база чугаалап каайн, кижи бүрүзү мөңге эвес, кандыг-даа таварылгага таварылыр болур, дараазында ону чегдинип, туттунуп, бир-ле черден дилеп турбазы-биле ол акшавыс ужап баар. Өзүлде дээрге бюджеттиң 10 хуузун, 10 муңну дээрге өзүп көвүдеп чыдар кылдыр бе? Ийе, аңгылаар болза эки, инвестиция кылдыр. Ол ам арта солун чүвези, ол бир дугаар акшаңар кирип бээрде-ле, эң бир дугаарында ол 10 хуузун аңгылап кааптар болзуңарза эки. Чүге дээрге силер төнчүзүнде ону аңгылап бээр болзуңарза, төнчүзүнде акша артпас болур. Бир дугаарында база 10 хуузун аңгылаар. Арткан 40 хуузун, 30 хуузун биске ынчангаштың чээли акшавыс, кредиттеривис, ипотекавысче аңгылаар болза эки. Оон көвүдетпес бис. Оон көвүдедип аар болзувусса, бистиң бодувустуң чурттаар чуртталгавыстың ниити байдалы баксырай бээр. Оон арткан 10 хуузу дээрде-ле, ол дээрде-ле бистиң бодувустуң дыштаныр, бодувустуң чараш хептен, чараш болур, дыштаныр болгаштың каң-кадыкче, дыштанылгавысче аңгылаар акшавыс ол боор. Ынчалдыр чарып аар болзуңарза-ла, бодуңарга чиик боор, оон аңгыда төлээр хууда кредиттериңер, хууда чээлиңер база эвээш болгандан чуртталгаңарның качествозу, шынары, шынары эки боор. Оон аңгыда дыка хөй өг-бүлелер мындыг маргыштыг байдал, өг-бүлелерде маргыштыг байдал үнүп кээр аан. Бажыңның акшазын кым тудар? Херээжен ээзи бе, херээжен кижи бе, өгнүң ишти бе азы өгнүң ээзи бе деп аан. Силерниң бодалыңар кандыгыл? Анаа ынчалдыр алыр болза, үш бөлүкке чарып болур. Ол дээрде-ле ниити бөлүк-түр, ниити бюджет болуп турар. Ол дээрде-ле өгнүң ээзи-биле өгнүң ишти катай-хаара чыггаштың, катай-хаара. Чаңгыс черге бе? Чаңгыс черге. Чаңгыс черге чыггаштың, оон катай олуруп алгаштың дугуржуп аар. Бо чүвести бээр төлээр бис, бо чүвести бээр төлээр бис, бо чүвести бээр төлээр бис деп. Ол дээрде ниити бюджет-тир. Оон аңгы-аңгы бюджет бар болуп болур. Ол дээрде-ле өгнүң ээзи бо акшазын боду тудуп болур, өгнүң ишти боду тудуп болур. Ынчалдыр база чурттап болур. Ынчап бээрде чаңгыс багай чүвези, ол таварылгада таваржы бээрде боду ниити чаңгыс улуг цель, сорулгазы чок боор аан улустарның. Кым чүнү төлеп кээнин кижи азы чаңгыда билбейн баар. Ындыг таварылгалар база болур чорду. Оон аңгыда смешанный. Холушкак. Холушкак бюджет болуп болур. Ында дээрде өгнүң ээзи чартыын тудуп турар, өгнүң ишти чартыын тудуп турар. А ынчалза-даа чаңгыс болбак улуг ниити сорулгазынче аңгылап ап турар болуп турар. Ол үш аңгы бюджеттиг улустарга мен таварышкан мен, кандыызын-даа ажыглап болур байдал бар. Ам чүгле бодуңга кандыг эптигил, бодунуң угаан-медерели канчалдыр чиигил, ынчалдыр шилип аар болза, ынчалдыр ажыглап болур деп санаар чордум. Силерниң социал четкиде арныңарда көөрүмге, 4 чылдың дургузунда үш ипотеканы дуглапкан мен дээн силер. Кандыг арга-биле дуглапкан мен? Чажыт эвес болза, бир эвес ажыктыг боор чадавас база. Ийе, ол шын. Мен 4 чыл иштинде үш ипотека чеел алган мен, үш бажың саткан мен, үжелдерин төндүр төлепкен мен бо хүнге чедир. Ында чажыт чок, аргалар бар. Бир дугаарында, бир дугаар бажың садып тургаштың, бис ону билир ужурлуг бис, хоойлу таварыштыр үндүрүгден бис 260 муң акшага чедир акшавысты эгидип ап болур бис. Оон аңгыда төлепкен хууда акшавыстан 360 муңга чедир база акшазын эгидип ап болур бис. Ийи дугаар бажың садып ап тургаш, ипотека ап тургаштың, мээң ажыглаан чүүлүм дээрде-ле белен турган мен. Мен ам бо дараазында төлээр улуг эт садарының бетинде мен бичии эттер садаап турган мен. Ол дээрде-ле мээң чижээмде алыр болза, машина балгат тургужар гараж месталар. Ону алгаштың үезинде садыптар аргаларын көргештиң, ынчалдыр удур түр туглап турган. А моон ыңай үш дугаар бажың дээрде-ле ала-чайгаар бодум уже чурттавайн турар мен, чурттаары кылдыр улустарга эдилге кылдыр бериптеримде, ол акшага-ла боду бажың бодум төлеп Аренда кылдыр. Аренда кылдыр, ийе. Аргалар бар. Кижи бүрүзүнүң аңгы боор. Ам ону чүгле эде-хере санап алгаштың, баш бурунгаар боданып алгаштың алыр болзуңарза, 4 чыл иштинде үш бажыңны саткаштың, төндүр төлептер аргалар бар. Бар шей. Ынчаарга өрелерден, чээлилерден адырлып аар дээр болза, силерниң база сүмелериңер дыңнаксап тур мен. Эң бир дугаар бажыңарда болгаштың ишти-хөңнүңерде боданып аар чүвеңер күзелиңер чорду. Чүге дээрге күзел чок кижини канчалдыр-даа бажыңдан-даа, кулаандан-даа тыртарыңда, сонуургал чок, чүгле эгелеп башкаштың кааптар боор аан. Эң бир дугаар болду база күзел-дир. Күзел, ийе, мен бо хүнде бо хире өрелдиг мен, харуу-даа төлеп шыдавас мен, ынчалза-даа бичиилеп-даа болза, баш бурунгаар эде санап алган мен, белен мен деп күзээр болзуңарза-ла, бажыңарда өске айтырыглар тыптып бээр. Оон канчалдыр ону үнээр мен, кымдан барып тус дилеп болур мен деп айтырыглар, харыы үнүп бээр. Оон аңгыда хоойлу таварыштыр дыка хөй аргалар база бар, ону азы ажыглаар болзуңарза эки. Бис ону чажыт эвес билир бис, бо хүнде болза, бисте болза соцконтракт деп турар программа бар. Ол программаны болза дыка хөй улустарывыс ажыглап турар, ынчалза-даа шын эвес бодунуң алган цель, сорулгазын эвес, анаа ынчалдыр чарып турар улустар. Ындыг таварылгаларга албайн, баш удургаар боданып алыңар деп сагындырыксаар-дыр мен. Оон аңгыда бодуңарның хууда акшаңарны шын чарып өөренип аар болзуңарза, черле артыктыг акша тыптып бээр. Ниити төлеп турар, ай санында төлеп турар акшаңардан аңгыда албан 10 азы 20 кезээн арттырар болзуңарза, ала-чайгаар кредитиңер, өреңер дуглалып тура боор дейн. Ону база мен бодумнуң өөредиимде өөредип тур мен. Чедип кээштиң өөренип ап болур силер. Ында берге көңгү чок. Урана Владимировна, инвестиция дээрге чүүл, ону ам кижи бүрүзү ажыглап болур бе, кандыгыл? Ийе. Бистиң бодалдарывыста болза, черле шагдакы үеден тура аан инвестиция дээрге эң-не хөй акшалыг улус-тур, чүгле ол улустар ындыг кандыг-бир улуг төлевилелдерже салып, акциялар садып аар азы кандыг дээн хевирлиг ындыг бодалдарлыг бис. Ам шынында ана улуг эвес бюджеттиг өг-бүле болза, канчаар ажыглап болурул, канчаар суп болурул? Дыка эки айтырыг-дыр, четтирдим. Инвестиция деп сөстү улус дыка нарын, берге кылдыр деп бодаар. Улуг, силерниң чугааларыңар-биле дыка шын болуп тур. Улуг хөй акша-хөреңги-биле мен кирер болзумза, ынчан чүгле акша ойнап ап, удуп ап болур мен, көвүдедип ап болур мен деп бодаар. А шынын дизе, мээң бодалым болза, инвестиция дээрде-ле бир дугаарында болза акшаны бо үе кылдыр сохраняйтып, кадагалап, кадагалап, бо хүнде кылдыр камгалап аарында бо чүве дейн. Чүге ындыг болду дээрге, чүге дээрге бис билир бис, инфляция деп турар ындыг термин бар, ол дээрде-ле акшаның үнези чок болуп турарын. Бис бо-ла 100 000 акшавыс-биле чыл бурунгаар азы 2 чыл бурунгаар алды турган болза, элээн хөй чүвени садып ап болур бис. Чижээ алыр болза, 1000 акшаны алгаштың бис садыг-саас аймаага барып четкештиң, ийи хүннүң чиир чемин садып ап болур турган бис. Ам бо хүнде болза, ол-ла 1000 акшавыс-биле бис чаңгыс баргаштың, чаңгыс кежээ олургаш чиптер хемни садып ап аргалар бар. Ынчангаштың инвестицияның эң кол бир дугаар сорулгазы дээрде-ле акшавысты кадагалап, камгалап, арттырып аарын болуп турар. Оон ийи дугаар чадазында болза уже көвүдедип аар болуп турар. 1000, 2000, 3000 акша, 10 000 акшадан безин эгелеп ап болур силер. Ам болза дыка хөй телефонда приложениялар бар. Акцияларны безин, Сбербанктың акцияны, чаңгыс акцияның өртээ бо хүнде болза 360 акша. Ам чаңгыстап сатпас, оннап садар болуп турар. Чамдык акциялар аңгы-аңгы боор база. Ону өөренип көөр, күзел бар болза, 10 000 акшадан эгелеп инвестировать болур. Да берге чок. Сан-хөө талазы-биле билиглерни чүгле улуг улуска эвес, харын бичии улустарга база өөредип турар силер. Каш хардан тура өөредип эгелеп болур ирги? Аргалыг болза дээр бе? Чаш кижи, мен бодум ава мен. Мен үш уруунуң авазы мен. Бичии уруум бо чоокта чаа сургуул бир дугаар класста өөрени берген. Ортун уруум ортуку класста, улуг оглум уже студент, сургуул, улуг дээди эртем өөренип турар. Ынча деп бээрде, акша чаш турда-ла акшаны уже тудуп берген мээң уругларым. Уруглар садында барып тургаш-ла, ам бо сөөлгү үениң программалары аайы-биле финансовая грамотность садиктен, уруглар сургуулдарындан бээр уже өөредип турар. Ынчалза-даа аңгы бөлүктер аайы-биле уругларның билир ужурлуг чүвези аңгы боор аан. Улуглар садында болза акша деп чүү чүвел, саазын боор бе, борбак боор бе, карта боор бе, түңү чүү чүвел, кайыын акша кээп турарыл, ада-иезиниң шалыңы дээрге чүү деп чүвел, ону кайнаар ойнап болурул, шын акшаны, меге акшаны канчалдыр ылгап ап болурул дээштиң ындыг өөредилгелер бээр. Уже бир дугаардан дөрт класска чедир эки класстар болгаштың, ортуку класстарда болза билиглери бичии өскерли бээр. Ол дээрге-ле банковская система деп чүүл, страхование деп чүүл, карточканы канчалдыр ажыглаарыл, пин-код деп чүүл, оон аңгыда бис бир дугаар акшаны канчалдыр ажылдап ап болур бис, оон аңгыда бар акшавысты, биске ада-иевистиң берип турар акшазын канчалдыр кадагалап, көвүдедип ап болур. Чок болза төндүр, түрк ада төндүр чарывайн, бодуңарга арттыртып, чыып, чыып, чыып алгаштың, улуг эт садып ап болур аргаларын база айтып бээр бис. Улуг класстарда болза уже дивиденды, акция, облигация болгаштың налогтарны база өөредир ужурлуг. Чүге дээрге улуг кижи уже ажылдап кире бергештиң, мээң шалыңымдан 13 хуумну менден тыртып турар, хоойлудан тыртып турар деп чүвени уже билир ужурлуг. Оон аңгыда мен бажың садып алгаштың, вычеттер деп чүвени база ап турар мен деп чүвени билир ужурлуг. Оон аңгыда мээң улуг оглум бо чоокку үеге чедир тайылбырлап турган мен, налог дээрде мен бодум черим бар, черимден налогту база мен ажыл чокта база төлээр ужурлуг ышкажыл мен деп чүвени база билбес боор аан чаш кижи. Ону эки тайылбырлап берген тудумда уругларыңарның чуртталгазы оруун ажыдып бээп тур деп санап турар мен. Бичии чаш кижи акша туда берген үезинден ынчан уже билиглерни бээр болза эки. Ол дээрде-ле 5 хардан ыңай өөредир болза улам эки. Ынчаарга чамдык өг-бүлелерде бичии уруглары бажыңынга бажың ажыл кылган дижик. Аяк чуупкан, шала чуупкан, чодупкан дээш, мындыг ажылдарны кылырга ажы-төлүнге акша төлеп берип турар. Оон аңгыда эки демдек эккээрге, ынча акша, бештиң өртээ, ол хире акша, дөрттүң дээштиң. Мындыг аан, мындыг өг-бүлениң иштинде садыг-саарылга чоруп турар эле. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыгыл? Мээң бодумда, өг-бүлемде ындыг садыг-саарылга чок. Ол дээрде чаш кижиниң бодунуң кылыр ужурлуг чүүлдеринден мен акша төлевес мен. Ам ынчалза-даа чаа бир ном номчупкан, чок болза берге бир айтырыгны алгаш касканааштың, боду бажынга бир эки бодангаштың, бир өске түңнел үндүрүп келген. Чок болза кылып чорбаан чүвезин кылыпкан болза, мен ону шаңнаар чордум. Албан. Ол дээрде чүү дээр дээрде уругнуң чүткүлүн көстүрүп турар, уругнуң сонуургалын өстүрүп турар болганындан акша дөмей-ле кижиге херек боор, ылаңгыя чаш кижиге. Ынчангаштың мен ону шаңнаар мен, ынчалза-даа аяк чууган, беш эккелген дээрде-ле бодунуң кылыр ужурлуг ажылындан аңгыда өске чүүлдерни мен шаңнаар чордум. Арткан чүүлдерни чок, ол дээрде чаш кижиниң кылыр ужурлуг чүвези-дир. Мен ынчалдыр санаар-дыр мен. Силерде бичии уругларны садыг-саарылгага өөредир, оон аңгыда сан-хөө билиглерин бедидер мындыг тускай курстарыңар бар эле, ылгалы кандыг ирги, улуг улустар-биле бир эвес деңнээр болза? Чаш улустар-биле ажылдаары дыка солун. Олар дыка ажык боор, оон солун эскерген чем, сээң берип турар билииңни уже шуут чазым ынчалдыр сиңирип аар боор аан. Бар кылдыр, арыг кылдыр хүлээп аар аан. Ам улуг улуста дээрде уже бодунуң опыт, дуржулгазы бар, бажында уже чыл-чылы-биле бодап каан, билип кээн, ада-иезиниң өөредип каан өөредии уже бар болганындан чаа чүүлдерни хүлээп аары берге боор чорду. Ону чаңгыс тайылбырлаар, ийи тайылбырлаар, үш дугаар тайылбырлаар, дөрт дугаарында уже боду кыла берген соонда, а ынчан ынчап болур ышкажыл, ынчалдыр база өскерлип болур чүве-дир деп билгеш-ле, улуг улустарның бажының угаан-медерели ынчан ажылдай бээр чорду. А чаш улустар-биле ажылдаары ындыг эвес. Олар ажык боор, арыг боор, ынчангаштың оюн аайы-биле өөредир болза, чаш кижиниң ол берген билии шуут аянчок кылдыр хүлээп аар чорду. Ынчаарга ниити делегейде азы чуртта болуп турар саң-көө талазы-биле буурашкын дээр бе, сандараашкын дээр бе, бо чүүл кижи бүрүзүнүң, черле чурттакчы чоннуң саң-көө талазы-биле сонуургалынга өскерилгени киирип турар ирги бе, кандыгыл? Сонуургалда дээр бе? Чуртталга дыка өскерлип турар. Мен чаа улуг эртем дооскаштың ажылдай бергенимде, ол үезинде болза бис акша-хөреңгини үлеп тура кассага турган мен. Ынчан болза банкыже баргаштың, дыка улуг сумкага аңгы-аңгы саарсак кылдыр акшаларны уштааштың, инкассатор машина-биле, чолаачы-биле келгештиң, касса таварыштыр үлеп турган. Ам көөр болзувусса, ынчалдыр үе өскерилген, агар сан-биле акша кээп турар болганындан чуртталга өскерлип турар дейм. Экономика база өскерлип турар, хууда делегейниң база чуртталгазы өскерлип турар. Ам ынчалза-даа экономиканың база дүрүмнери бар. Ол дээрде цикличность. Эге дээрезинде 8 чыл болгаш экономика өске бергештиң, 8 чыл болгаш бадар. Ындыг периодтар бар, ындыг үелер турар боор албан. Ол үелерни боду аарак өскерлиишкинден база кижи эрте дээре баш бурунгаар база санап көрүп ап болур. Ынчалза-даа чуртталга өскерлип турар. Ооң аайы-биле черле кижи бот база өскерлбес болза, мынай базышкын-даа турар арай берге деп санаар-дыр мен. Ынчаарга саң-көө талазы-биле сайзыралдың стратегиязы кижи бүрүзүнге туруп болур бе? Ийе, албан. Ол чокка бис караңгыда караавыс хаап алгаштың, чүгле ийи базым кылган бе дөмей боор бис аан. Ам бис одувус мурнунда хып турар, билир бис, 10 базым кылганда мен оң талазын чээптер мен. Чок, ол дээрде-ле 10 чыл болганда мээң оглум өөрени бээр. Чок болза 5 чыл болгаштың мен бажым солускаптыр мен, ажы-төлүм ийидир үш апаар, ам улгады бээр, бажыңга сыңмастай бээр-дир бис деп баш бурунгаар бодалдар дээрде-ле ол стратегия боор аан. Ынчангаштың чаңгыс 2 чылдың бажын бурунгаар көрүп аар болзуңарза-ла, бир-ийи базым кылып алган мен деп бодап аар силер. Улуг эки дизе 10 чылды албан бурунгаар көөр болза эки деп бодаар-дыр мен. Стратегия деп чүвени ол-дур, бурунгаар көрүш албан. Акша таварыштыр база ол шак ындыг боор. Силер бодуңарның арныңарда саң-көө талазы-биле байдалы баксыраан улусту дузалажыптар мен деп турар силер, өрү тыртып дузалажыптар мен деп турар силер. Көрүкчүлерге эң-не кол билиглериңер, лайфхактар дээр бе, сонуургадып көрүңер. Ындыг берге таварылгага таваржы берген улустарны мен бир дугаар сүмем дээрде-ле кортпаңар. Мен база ындыг таварылгага таварышкан мен, чажырбас мен. Улуг бир-ле улустарга чеже-ле акша берген мен, ол кижи чок апарган болган. Ам ол кижиниң өрээзин мен бодум төлеп артып каан мен. Өрелиг кижиниң бажында кандыг-даа байдалдар тыптып бээр чорду деп мен база эки билир мен, уйгу чок каар деп чүвени база билир мен. Адыр ам, ам бо удаа төлээр үем чоокшулап олур, кайыын акша чеептерил, кайыын тыптарыл, ам ону кайыын аптар мен деп байдалдар база башка хөй тыптып бээр аан. Ынчангаштың ындыг таварылгага таваржы бээр болзуңарза, кортпаңар. Азырбас, ол чүве үе эрте бээр. Чааскаан эвес силер. Кандыг-даа таварылгада чок болза эш-өөрүңерге, чок болза чаныңарда дузалажып бээр улустар тыптып бээр дийин. Ону сүмелээр-дир мен. Оон аңгыда лайфхактар дээр болза, эң солун чүвези бажыңыңарны кирип келгештиң, хере эскерип көрүңерден, кижиниң ажыглавайн турар эт-севи дыка хөй боор. Ол эт-септи меңээ херек чок деп бодаар силер. А шынын дизе-ле улустарга херек боор. Өске улуска. Өске улуска херек боор. Мен бир кезек ынчап турган мен. Ийи өрээлден үш өрээлче көжүп тургаштың, бодумнуң хөй эче-хөреңгимни шуут каяа хамаан мен. Көжүп турар үезинде ынчан кижиниң кайы хире хөй садып ап турарын ынчан көстүп бээр болуп турар. Ол садып алган чүүлдеримни чаңгыстап, ийилеп, садып эгелээн мен. Ынчалдыр сатса-сатса, 30-40 муң акшаны мен арыг-ла ойнап алган мен. Эскерип көрүңер, ол бир дугаар лайфхактың бирээзи: бажыңыңарны эде-хере көргештиң, чүнү садып болурул? Эде-хере чок болза аштап-чулгаштың, хереглээр улустар тыптып бээр чорду. Садыптыңар, ол дээрде-ле албан улустарга херек боор. Ийи дугаар лайфхак дээр болзуңарза, акшаңарны бир дугаарында шын санап, бюджетти шын чарып өөренип аарыңар эң чугула деп санаар-дыр мен. Мээң чижээм алыр болза, мен бо 4-5 чыл дургузунда бир таблицалыг бар мен. Ол таблицамда менде база аъш-чемче кайы хире акша чарып турар мен, хевимче, уругларымның эт-севинче, өөредилгезинче, оон аңгыда дуу эм-сам, дом, уругларымга берип турар, төрүттүг хүннеримде берип турар акшаларымны шуптузун чаңгыстап бижип ап турар мен. Ынча деп кээрде мен бүдүн айда чарып турар бюджедимден көстүп бээр болуп турар. Тараа ол чүвени база мен чалчы сүмелей-дир мен. Бодуңар билбес болзуңарза-ла, силер ону контрольдап шыдавас болуп тур силер, шиңгээдип шыдавас силер. Ынчангаштың ону личный бюджет, хууда бюджедиңерни санап, өөренип, контрольдап көөрүңерни эң чугула кылдыр санаар-дыр мен. Эң улуг лайфхак ол шейле. Сан-көө талазы-биле билиглерин бодунуң экижидип аары. Четтирдивис, бистиң студияга келгештиң, бо силерниң арга-сүмелериңер черле телекөрүкчүлерге ажыктыг боор деп бүзүреп тур мен, билир мен. Чүге дизе дыка көвей бистиң ам республиканың чурттакчыларының байдалын ам чаа чугаалаштывыс, кандыг байдалда деп чүүлдү ам. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерниң билиглериңер хөй-хөй бистиң чонну өрү көдүрүп, үндүрүп бээр боор деп идегеп тур мен. Четтирдим, улуу-биле. Байырлыг.